Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Ini guys, ini ada Vario ini pelanggan. Lampunya mati semua tapi starter bisa. Lampunya ini nggak hidup. Ini lampunya nggak hidup. Rating nggak hidup. Ini cuma mager. Tapi di sana nggak hidup. Klakson juga mati klakson. Tapi starter hidup. Nanti kita cek sekringnya dulu. Tapi kalau sekring biasanya nggak apa-apa. Karena starter bisa. Sekring lampu aja mungkin dicek. Nanti kita buka. Kita buka dulu guys. Ini guys, masalahnya mungkin ini guys. Ini sarang. Ada indil-indilnya ini guys. Wah, ini ada anak babi ini guys. Ini guys, wah. Ini itu anakku Daniel guys. Ada berapa ini guys? Wah, ini guys, ngeri sekali nih guys. Wah, masih satu guys, ini guys. Kita lihat. Wah, ini masalahnya guys. Wah, ada kopiah barang ini guys. Ada apa ini? Ini guys, kita lihat ini guys. Ternyata kabelnya pada putus. Mungkin digerogotin sama aku Daniel tadi guys. Oke, ada anakku Daniel guys. Ternyata sekringnya nggak apa-apa, mungkin hanya ini putus-putus semua ini guys. Ada anakku Danielnya guys. Nah, lumayan ini. Wah, ini guys anakku Daniel guys. Ternyata ini yang bikin mati semua ini, cacah-cacah semua ini guys. Yuk kita sambung dulu semua guys.
potong aja kok guys. Nanti kita ganti aja ini pakai karbon di sini. Wah, parah sekali ini guys. Ini motor nggak pernah dipakai mungkin yang punya. Ini tinggal kita sambung-sambung saja. Semoga nanti bisa sembuh penyakitnya. Ini guys, hancur semua ini guys. Oke, ini tinggal kita sambung aja, insya Allah nanti sembuh. Kita urutin. Oke, terima kasih.